Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qayaren pay ku qaburani be kundu o fay maqbaratul baqir al qarqadi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam as-sahaba nim purunya saqayre. Ke maqbaratul baqir ay gelle yimman konga Usman ibn Affan mogiri daga qaburan karanga dokay radiyallahu an. Sahaba be banega saqayre ay wujunu tammi sahaba baka gella nabi sahaba ninga ridwanullahi alayhim. Annabi yaqukusu saqayre kundu magantanya Khadija akenge Makka qaburani ade Maimuna bint al-Haris wa illa ayaqukusu yere ale nyagaru kuga yere kundu aywa ifurunga saqayre sallallahu alayhi wa sallam tabi'ina ni kuga aw telema tanyire de fawujine tabi'ina igafurunga saqayre Imam Malik radiyallahu rahimahullahu ta'ala agafurenge saqa ke qaburani ku qaburani kontene qaburani ay ijurande kanun tengeni ogan qawana li jura النبي سارة غفاتنا عليه السلام أتى الله تعالى عند موري مغا إن اللي بقي وقبراني إن اللي جورا إن اللي دعاء إدانا أجا بكيره أدي من كراقتهم بغيره صلى الله عليه وسلم أغبرانيكو أدو سمان دوغي دغا مسجد قباء النبي عليه الصلاة والسلام أيغيتاغن مغبار الصحابة خوروكو أبو بكر دي عمر دي علي أبو بكر دي عمر أدي النبي ميغا غبرانا دوكي إتنغني عثمان غبراني رضي الله عنه وأرضى عثمان قبرانير ولو غناريره من آداب زيارة القبور أيوا أونندويدا في اللاندي بيغانو أنو سيسماندي دي كاللنغا غادي نانتي كسرا غورو كسرا درو إيا فايساقا كندو إلا انت فوفو سوباكايدو كما أسوا فاقي بانو خيار انت توفانينجي كما أوني تونوتا كيني يغو كيني يغاري ما غانتانيا توفاني في الليغا كيبه كلا هالا وإلا أولانتي باكامي هذا مرمى أنغنا يادا مغسو أنغنا رخبورانغا أنغي مولونو ange iragana ange dumaga yankandini nantalle gerem pay kundunyai wala oyekine imamu nga sefebe ga maga ana kefey qaburan jurande ano simmandini de lahara kotanyai anam barandini de dunayai ay koeni yadan taxube angaye anga dundera xube anan dumaga yankandi nanti qabura kullu sawasiya uswa fage banu nyanya ren kamma allahumma ighfir lahum warhamhum ya rabbal alamin na'am ondaga gamdi o dingira be Allah no ko hujamanga do faran batti sallallahu alaihi wa alihi wasallam bono yimete gen tempay kata gaburun ka kaya bo na may ay kamana voilà donc tengo faran nyima gaburun sallallahu alaihi wasallam menyirni ra goroni du dangani oronte ko gara do be ko surto go sagane kendi nu khube gono ago be su simandini faran do ke wona go tiniti insha Allah nahnu bikum lahiqun Allah ndango gara na ganyi no ngare jimare serbe ndaken ko agancho no menga annan kanan kilunto walla mbattendi na tunan tallini ro irea bannaro hotana suna irea anta bannatu bakka miskine anta miskine tu ainsi de suite kem mo nyanita hibane be wono kana korusire ken golle nyai andari era na courage ken angara gollini mo bedi na tunan ti Allah kalle ke banani tongonga nanti kalle ke be Allah gara ko subhanahu wa ta'ala ariniya kenya Allah gati inma tu'aduna la'at agal Allah la gara lahir be utagada agati kalle ke be woride sikanta dingani yo keno ndari rona du rangani nan to ko tallinia bonu ko gabe ko ni sahaba nun kallenga kenge sire hana be garo kenni Usman bin Mad'um farani me akhinya ni kenga sire hana be hurenga ro kenya aro kenda katibane sugu lengo ga yimi zega ga maramugo yere gana nu ko ni katalla ko yawa aram mi go Ibrahim na ta hurengo yere bo kenno ko president nganya na sokonni ngoti ne Allahu alam otine Allah subhanahu wa ta'ala Allah anatu haroga ma precisor kenno goni gani parce on a tollo kende tani ngane wa ka goron ko ma ta ken Ibrahim ka la ken ke on taro kunde tani me ona tutana dibe gani usugono na irea kenge gelliya wa farinyi me birenga sallallahu alaihi wasallam ali masasai anda ko nanti hure ngor har sasa hurello bonanti ken ke préciser ma internet nga sudde tangai yonka masaga kullo e o tunollo kende wa na hadura ngayo dangani o kan ka hibe ko nyana na duwa nyuda na to gari ere ko no ka kota sere ga lini sigo ka burun kai una duwa nyoga dangani ana yesa wo kana kelele ga kan mo be gani ewa Cheikh Idris ha ewa Allah no mi galle no ndi Allah no rusuka hu faran jamanga salsal ko ko na ro faran batti salsal ko galle ko tin Allah no ko hu jamanga wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin